Pemirsa, kebakaran meluas di pusat kota Tel Aviv setelah rudal yang diluncurkan dari Iran dilaporkan menghantam kota tersebut. Selain membakar bangunan, sejumlah kendaraan juga hangus terbakar hingga membuat situasi di kota tersebut menjadi chaos. Media Israel melaporkan kebakaran hingga kini masih terjadi di beberapa titik di Tel Aviv. Sebuah proyektil menghantam bangunan di kota pesisir Naharia. Sedikitnya 7 orang dilaporkan terluka dan 2 rumah warga terbakar. Peristiwa tersebut memicu kebakaran hebat. Petugas darurat segera memadamkan api dan mengevakuasi korban di lokasi kejadian. Hingga kini otoritas Israel masih menyelidiki sumber kerusakan, termasuk apakah kebakaran dipicu hantaman rudal langsung atau serpihan sistem pencegat milik Israel. Pemirsa, untuk pertama kalinya setelah 3 pekan perang berlangsung, Iran meluncurkan rudal Sejil. Korps Garda Revolusi Iran atau IRGC meluncurkan rudal balistik gelombang ke-54 ke arah Israel. Salah satu rudal yang diluncurkan adalah rudal strategis berbahan bakar padat Sejil. Jangkauan Sejil mencapai 2.000 km dan dapat menyerang jauh di dalam wilayah musuh. Bahkan, rudal ini bisa mencapai seluruh Israel dan Eropa Tenggara. Rudal ini berukuran panjang 18 meter dan dapat membawa muatan sekitar 700 kg. Selain Sejil, Iran juga meluncurkan rudal Khorramshahr, Khaybar, Sehan, Khodar, dan Emad. Allahu Akbar! Dua minggu lebih perang Amerika Israel dengan Iran berkecamuk. Iran makin unjuk gigi kecanggihan rudalnya, salah satunya adalah rudal Sejil. Rudal menari milik Iran ini kini menjadi rudal yang paling ditakuti selama serangan balasan Iran karena kecepatannya dan sulit dilacak. Lebih dari 2 pekan perang antara Iran dengan Amerika dan Israel, saling serang rudal terus terjadi. Rudal-rudal Iran berhasil meluluhlantakkan Israel dan aset militer Amerika di kawasan Teluk. Salah satunya rudal Sejil yang masuk jenis rudal balistik jarak menengah. Rudal jenis ini menjadi rudal andalan Iran dan paling ditakuti. Iran menjulukinya senjata burung ababil dan rudal menari karena geraknya yang lincah. Berbeda dengan rudal lainnya, Sejil menggunakan 2 tahap pendorong dan bahan bakar padat sehingga bisa meluncur cepat dan sulit dilacak. Sejil memiliki panjang 18 meter dan bisa mengirimkan muatan hingga 700 kg. Jangkauan maksimalnya 2 hingga 3.000 km, mampu menjangkau hingga Eropa Tenggara. Dilansir dari Euronews, dalam waktu 7 menit sejak ditembakkan, Sejil bisa melesat menembus Iron Dome dan menjangkau Tel Aviv. Sejil dirancang untuk menjadi pengganti rudal berbahan bakar cair. Dengan kecepatan dan kemampuannya membuat Sejil sulit dicegat sistem pertahanan. Nama rudal Sejil diambil dari ayat Al-Quran surat Al-Fil dari kata Sijil atau tanah liat yang dibakar. Rentetan serangan rudal Sejil terus meluncurkan Iran ke jantung-jantung pertahanan Amerika Israel dalam rangkaian operasi True Promise 4. Diduga terkena serangan drone, kebakaran terjadi di dekat Bandara Internasional Dubai. Meski belum ada laporan korban, namun penerbangan di Bandara Internasional Dubai sempat terganggu. Oh my God! Tangki BBM di Bandara Internasional Dubai, Uni Emirat Arab terbakar hebat imbas serangan. Kebakaran diduga akibat serangan drone. Akibatnya, penerbangan dari dan menuju bandara mengalami gangguan. Belum diketahui asal drone yang menyerang Dubai, namun insiden ini terjadi di tengah peperangan antara Amerika dan Israel dengan Iran.
Otoritas Dubai berupaya mengendalikan kebakaran di dekat bandara tangki bahan bakar yang terdampak. Kantor media Dubai mengatakan belum ada laporan korban luka akibat serangan. Namun penerbangan di Bandara Internasional Dubai sempat terganggu. Ini adalah serangan ketiga di Bandara Internasional Dubai setelah sebelumnya 2 drone jatuh di dekat bandara pada 11 Maret lalu. Gelombang serangan drone dan roket berhasil menembus pertahanan udara dan menyerang kedutaan besar Amerika di Baghdad, Irak. Ledakan drone dan roket memicu kebakaran besar di dalam kompleks kedutaan besar Amerika di Baghdad, Irak. Api dan asap hitam membumbung dari kompleks kedubes Amerika. Sementara itu Amerika Serikat belum mengomentari serangan yang diluncurkan Iran tersebut. Pemirsa, seorang warga sipil di Iran berhasil dievakuasi dari runtuhan bangunan. Beberapa lokasi di Teheran mengalami kerusakan pasca serangan udara Amerika Israel yang terbaru. Keberadaan Perdana Menteri Israel dipertanyakan publik setelah kemunculannya menuai kecurigaan. Warganet bahkan membagikan hasil kecanggihan Artificial Intelligence atau AI mengganti wajah Netanyahu dengan tokoh lain. Keberadaan Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu dipertanyakan publik setelah 2 kali kemunculannya menuai kecurigaan. Dalam video yang diunggah pada 12 Maret 2026, Benjamin Netanyahu muncul ke publik usai dikabarkan terluka dan tewas akibat serangan Iran. Namun publik dibuat curiga dengan bentuk gigi, hidung, dan jumlah jari yang tak wajar, hingga menyebut video Netanyahu tak asli, dibuat dengan Artificial Intelligence atau AI. Menjawab kecurigaan publik yang menuding Netanyahu telah tewas dan membuat video dengan AI, 15 Maret 2026, ia kembali muncul di kedai kopi. Benjamin Netanyahu mengeluarkan video dirinya sedang menikmati kopi. אני מת על קפה, אתה יודע מה? אני מת על העם שלי. איך הם מתנהגים, פנטסטי. אתה רוצה לספור את מספר אצבעות? אתה יכול להראות לנו? פה. פה. ראית? יפה מאוד. לחיים. אני חושב של המסר לאנשים שיוצאים... Namun dugaan bahwa Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu telah tewas malah semakin menguat usai ia merilis video di kedai kopi. Warganet membagikan hasil dari Artificial Intelligence atau AI dengan berbagai wajah tokoh yang berbeda, mulai dari Presiden Perancis hingga Presiden Ukraina. Sebelumnya rumor Netanyahu tewas disebarkan media Iran setelah beberapa hari Netanyahu tak muncul ke publik. Pemirsa, lagi-lagi Perdana Menteri Israel Benjamin Netanyahu mengeluarkan video untuk membantah isu dirinya meninggal dunia. Video ini dibagikan melalui akun resminya di media sosial. של מי הכלב? שלך. איזה סוג זה? כנענית, ישראלית. כנענית ישראלית, כל הכבוד. טוב, גם לה מגיע קצת. ישראלית אמיתית. יאללה, לכולכם מגיע. כן, כן. יצאתם להתעורר קצת? כן. יפה מאוד. תראה, על ירושלים, יש משהו יותר יפה מזה? אין על ירושלים. אין על ירושלים, אין. נהדר. גם אתם יצאתם קצת להתעורר? יצאתי קצת להתעורר. כמובן שיש מרחב מוגן במקום כזה. מרחב מוגן, איפה את יודעת? ממש שמה, בטח. א' ב' זה לבדוק. כמה צעדים מכאן, נכון? כמה צעדים. יופי, זה הכי חשוב. אפשר לנצח ואנחנו נשמור על עצמנו. מצוין, זה בדיוק חד משמעי. את המרכזי. צריך להבין, זה דורש אורך רוח, אבל זה גם אפשר לפעמים לצאת לרוח, להתאוורר, אבל תמיד. Demikian breaking news, sesaat lagi saksikan iNews Sore bersama rekan saya Davi Pratama. Saya Graciela Pangaribuan pamit undur diri, terima kasih dan sampai jumpa.
Acara ini dipersembahkan oleh Rudal Iran terus menghujani daerah yang diduduki Israel hingga memicu kebakaran di pusat kota tersebut. Sistem satu arah diberlakukan dari kilometer 70 gerbang tol Cikatama hingga kilometer 263 Brebes. Antrean kendaraan menuju Pelabuhan Gilimanuk masih mengular cukup panjang, bahkan mencapai puluhan kilometer. Halo, selamat sore pemirsa, demikian tadi berita pilihan iNews Sore. Bersama saya Davi Pratama. Pemirsa, rudal Iran menghujani Tel Aviv hingga memicu kebakaran di pusat kota tersebut. Selain membakar bangunan, sejumlah kendaraan juga hangus terbakar.